Hallelujah. Lianngan bik kan Pathian cu a min zungzal in hlor in um selaw, upatnak le lianngannak vialte amah ta siselaw, a pennak cu kan Lai ram ah tlunter selaw, kan Lai miphun cung tlunter selaw, vancung a duhnak an tuah bantuk in Lai miphun hi amah duhnak tuahtu miphun ah kan siter ve ko seh. Amah nih kan uk selaw, amah nih kan hruai selaw, fim kan chim selaw, nun kan cawnpiak hram ko seh. Kan sual kan palhnak kan hmuhter selaw, a vel ngeihnak cu kan innchungkhar cio le pumpak kan ram miphun kil cungah ni bang in tlanter hram selaw, lam ṭha kan hmuhter selaw, kan hruai selaw, vawlei kan nun chung vawlei cite caah le vawlei ceunak caah kan miphun cu a thar in thluachuahnak kan pekpiak hram ko seh. Amen. Kha ka dawtmi ka u ka nau hna, Lai miphun vialte hika hmun in tuchun ah hin bia pahnih thum chim awk ka nei. Le thlacam hi raldo a si tiah kan khuami kha ka chim hna i kan hnulei ah Laimi kan unau pawl nih kan khua sakhan kha an chawnh hna i nan kan kah bak a si ahcun vuangtu kan kah ve ko lai ti kha annih nih an chal bak mi si. Natin kan khuami thlacam group kha an um le meno tete 20 30 40 te kha thla an cam peng le ma kha an ṭi te ka ngol u an ti hna le keimah nih ngol hlah u zaza ka pawl kha hika i khuabawi tawlraltu kha ka chawnh hna le thlacam hi ral do a si ti nan hngal maw, rak camter hna u ka ti le tekhin thlacamnak kha a thla thla bak a si cang. Le Bawipa nih ralchiatnak a pek tikah kan Zophei ram kha mino tete an kal le thla an va cam, lam an vak, vuangtu mino tete nih le Zophei ram ah thisen luan lo bakin ral kan tei. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Zaza ka pawl zong an lawm tuk le kha na kan chim bantukin kan ral cu Pathian a kan lakpiak bak an ti. Thisen luan hi ṭih a nung tuk. Thisen hi Pathian nih minung pakhat thisen a tlak sual ahcun mah kha vawlei nih a tuar, chiatser a tong. A tlaknak vawlei kha chiatsernak a tong. Bawipa nih kum saupi thluachuah pe lo. Saul nih miphun pakhat a rak thah, sualnak nei lo na rak thah dih ruangah khan David chan ah khan kum thum le cheu chung ruah sual lo na rak um. Le atu ah hin ka dawtmi kula Lai miphun a ummi kan hnulei ah khan atu hi kum 70 an sualnak vialte kha Deuteronomy 32 28 lei khi ah khan 32 a dongh lei ah khan ka chim ciami bia kha atu hi Pathian na lehrulh a tuah cang. Hi ralkap cozah an kan ulnak an kan uknak cu rul sivai he ai cawhmi uknak a si. Oh, ruchok he ai cawk sivai he ai cawhmi uknak si ca Pathian nih a lehrul cang hna lai caah Pathian ṭihzahnak he nan doh lai ti kha ka rak chim bal cang. Cun atu hi kan hnulei ah khan ka chim. Kawlram cozah kha a van i thlen i Kawlram cozah kha Kawlram cozah kha a van i thlen i Pitu Luṭhu cozah kha a van dirh tikah ralkap lam an zulh ṭhan kha ka hmuh caah ka lung a fak tuk i hnawhthuk an ei ṭhan, ralkap zia ṭhalo an cawn ṭhan caah ka lung a fak. Hakha ah ka kai i ni 50 chung hi ram cim dih cang seh ti ka ral ka rak do. Hoi la kom an um a cim dih taktak. A cim dih taktak. Cucaah cu atu hi ral a dohtu pawl vialte Abel thisen ruangah vawleipi rawkhram ai thawk Kain a chungkhat pawl kha Pathian sin an zam ciammam le Kain cikor vialte nih Seth cikor ai dawhmi an ṭhi vawlei khi rawkhram ai thawk sual ruangah atu vawlei hi Jesuh Khrih a rat hlan chung vialte cu raldohnak a um zungzal lai. Raldohnak a dong kho lai lo. Jesuh a rat hnu lawngah hriam timi kha ngol a si lai. Cucaah miphun pakhat ralkap nan si tikah Pathian rian ka ṭuan timi lungput nei lo i na cawl na cang ahcun kan hnulei ka chim cang. Raldohnak hi Bawipa biaceih zung a si. Bawipa biaceihnak hmai ah kal a si. Cucaah nu le pa sualnak tuah buin rak doh hlah u. Zudin buin rak doh hlah u. Bawipa nih an zoh i Job a ngan 14 a hme 16 na rel a si ahcun vawlei mi vialte i an kan hi a rel dih. Kan kan a rel dih. Sualnak kan tuahmi paoh te zei a cumh i a zal bawm ah ai sanh. Sualnak a tuah lomi thisen chuah ṭih a nun zia hi nan tuar thluahmah te lai. Hihi van le vawlei nawlneinak i Bawipa hmuhternak in tlang ka aumi zei a ral lomi paohpaoh rak ralrin u, nan sual rak ka ngaichih u. Nai hrawng nan thawngpang nai dawh lo. Bawipa nih a za an ti ahcun vawlei hi na ca a um ve lai lo. Raldohnak hmun hi Bawipa biaceihnak zung phak a si. Ahab cu ral mi pakhat khat khi hi hi cu thi cang selaw rawk cang selaw a ti. Pathian a forhfial hna le ral doh duhnak thinlung a forh hna le ral dohnak kalpi hna an lung a puarter hna. Atu ralkap cu minung late pawl an lung a puarter tu khi Pathian a si cu, hrawh a duh hna ruang a si cu. Sinain kha misual nih khin nangmah an hrawh khawh ve. Nai Thantlang ah inn kang dih. Kan theih, kan lungfak, kan ngaihchia. Natin hika hmun i biachim ka duh rih. Nihin ni nan fanu nan fapa le ramdang an kal i inn ṭha lo ṭha nan sang le cangkan Pathian nan philh i porhlawt in bia nan chim sual maw? Kan nun i check ṭhan hna usih. Thantlang khua cu minung pakhat hi Pathian nih limhang a kan pekmi ṭih a nun zia cu Pathian na biakmi Pathian na hman ti lo le nai bochan ti lo le harnak caan ah bochan ding don phentu ah nai lak ti lo a si ahcun vawlei ahohmanh nih an bon phen kho ti lai lo. Khua nan zamtak dih. Nan biak Pathian kha nan thlau. Minung pakhat a um ngakchia te a um hmanh ah inn ah mi pakhat a um ahcun mifir luh ngam a si lo. Limhang a kan pek. Sophat lo mi thi si lo. Bawipa phil hna hlah usih ti ka duh. Pathian hi kan i dawrnak lungpi si hna usih. Kan fimnak i bochan hna hlah usih. Kan thiamnak i bochan hna hlah usih. Kan rumnak i bochan hna hlah usih. Laimi phun a kan dintu ding Pathian i bochan hna usih. Cun atu lai ralkap vialte Bawipa Jesuh min hika hmun ca kan duh hna. Lai ralkap na si lo. Zohhmanh u, vawlei cung thil sining vialte khi zoh u law, England siangpahrang ba James an timi nih ai lak riangmang le Bible ca kha Mirang holh in siangpahrang phaisa dih bak in a lehter hna caah holh vial vawlei cung holh vialte hi Mirang holh nih a uk ko. Aw kan hnulei ka chim cang. Bawipa nih alan a ka pekmi kong he pehpal in ka chim cang kha. Vawlei cung phaisa vialte khi In God we trust tiah an ṭialnak phaisa, Pathian ṭihzah upatnak an ṭialnak phaisa nih vawlei phaisa vialte a uk dih. Cu ve bantuk atu ral na dohmi ralhriam miphun ka ven lai, miphun ka zohkhenh lai, harnak tlung hlah seh tiah Lai ralkap na lut i Lairam caah do na miphun lung na fahter ṭhan a si ahcun Bawipa nih na bia an ceih te lai. Mah tikah khan vawlei hi na caah ruahchannak a um ti lo. Mi misual ngaihthiam ai thleng kho lo a hngal lomi hmanh pei lungsau in kha na ruahmi na palh kha dalan kan timi hmanh khi hmuhmi paoh dalan ti tuah phung a si lo. Hmuhmi paoh kha kha na sual a ngaichih aw hi voi thum voi li kan na theih cang hi ti i chimhrim i a lun ai thlennak ding caah tuah ding a si. Le atu Lai ralkap nan ṭuanmi hi Jesuh Khrih nih a ralkap nan si, vancungmi nan si. Minung nunnak vengtu dingah na nun nai pek. Na techin fapar vialte Bawipa nih a ven lai i na chungchuak na fale vialte kha thluachuah a pek lai. Miphun le ram caah uktu le hruaitu tampi mirum tampi chuahter hna lai. David siangpahrang pa ral a doh lo i Bathsheba a vapa kha fel tein ral a doh i David a nupi a sualpi ruangah au le na nupi sin va it a ti le Pathian a ihter duh lo. David sualnak lang seh ti kha duh. Cutikah David nih a thah. A thah caah David ah fapa mifim tampi a um. Sihmanhsehlaw Pathian cu ding tein bia ceihtu Pathian a si caah Bathsheba chung chuak i sualnak a hrinmi cu nung hlah seh, sual ci a karh lai ti caah a nunnak a la. Cun Solomon pakhat te kha a va a thah piak ruangah khan Pathian nih Bathsheba hnemh a duh caah ahohmanh na ro an co lai lo. Solomon nih na ro a co lai a ti le siangpahrang sinak kha Bathsheba cikor ah ai ṭhial. Cucaah ka dawtmi 20 ka nau hna, atu hi Lai ralkap meithal nan na tlaih i nan dohmi hi Lai miphun Dr. Sasa nih a chimmi bia kha philh hlah u. Nai ngai yi sura lu yi ve. Mi nun na ven ti lo, mi nun na hliam i mi ngei na chiatter ahcun Bawipa nih an ceih ve lai i an hliam ve te lai. Cucaah zu rak ding hlah u, nu le pa sualnak tuah bu rak doh hlah i nan thi Bawipa nih kum thong ni kum 12 chung cu mi tampi nan thi rih lai. Zei bantuk minung Bawipa bochan i ral a do lomi paoh a ra laimi Lairam a dirh dingmi cu Pathian ṭihzahnak kan Pathian nih dirh ai timh. Kum 2021 ahcun i sersiamnak caan ṭha a kan pek. Kum 2022 lio Laimi tattat bakin ral doh a si lai. Ti a hal lai, rawl a ṭam lai, kan si kho hnga maw, kan nung kho hnga maw tiah kan ti cuahmah te lai. Cun Bawipa nih a za cang ka fale an temtuarnak ka hmuh cang a ti lai i kum 2022 a dih lai ah khan Pathian ral kha a daihter lai. 23 ah khan zeitin a cang lai ti ahcun inn kan ṭheh dih i zei bantuk ah dah kan ih lai tiah inn kan ṭheh dih i ihnak umnak kan har bantuk khan zeitin ram kan hruai lai, a rawkmi tete hlei a rawkmi tete pawl inn rawk zeitin dah kan rem lai tiah umtu hoihernak khuakhan lairalnak kha thinba ngai in an khuakhan cuahmah lio ah kum 2024 ah khan vawlei cung ram rum pawl kha Pathian a van hninh ciammam hna i an van thlet hnawh a a za cang a tam tuk cang kan ti a thlet hnawh zuai cawk lo bakin vawlei nih ram rum pawl rumnak kha Laitlang ah a van thlet lai. A tawmtawm bak ai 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 cu zatzat ai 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 khuaruahhar surprise timi khuaruahhar taktak Laitlang ah khan thluachuahnak a thlet hnawh lai. 25 khan anmah te election te zong an i tuah te lai i Lairam hi vawlei ah cawisanmi miphun si ding ah Pathian thiltum a um. Na fanu zawn ruah, na fapa zawn ruah. Mi nun na hliam sualnak a nei lomi thisen chuah Pathian a duh bak lo. Sualnak a nei lomi thisen chuah Pathian a duh bak lo. Kha thisen kha a au zungzal. A nunnak na lak si rih lo, thisen chuah zong a duh lo. Bible cahlun a ha khiah zong a duh lo, a mit cawtter zong a duh lo, a kut khiah zong a duh lo. Thisen a chuah hnu nu kha cun Pathian a phu lai. Kan Lai ralkap pawl, Jesuh Khrih ka Pathian a nun bang le nan bia an ceihtu ding nan kepha vialte a ral dihtu Pathian a si. Miphun ca rian na ṭuan kha nangmah ca a si lo. Nangmah le na techin fapar vialte nan temtuarnak vialte Pathian nih a theih dih cazin a ṭial dih. Khrih ca ral nan do. Milem a biami hna nih kan uk ti hna hlah seh, kan hruai ti hna hlah seh, an zia ṭha lo, an nawl ṭha lo, kan Laimi Pathian a zumtu na kan chawnh kho ti hna hlah seh tiah ni 50 chung Hakha ah ral ka do. Atu zong ka pawng an um, ral ṭha in ka au. Ka ṭih hna lo, zei ruang ka bia Pathian nawl tal lo, anmah pawl nih ti khawh ci ka si lo tiah kai fian tuk ruangah Kawlram in ka au zungzal. Atu lai ralkap nan ṭuan hi Jesuh Pathian ralkap do nan si cu. Miphun mitthli hnawhnak ding cu miphun Jesuh Khrih pennak kha Kawl Laitlang ah tlun i Bawipa bia nawlbia ning kan hruai ahcun Pathian ai lawm cu. Cucaah Kawlram i missionary tampi kan ṭuan lai. Laimi an kan cawn ah kan Pathian biak mission tampi kan ṭuan kho te lai cu. England pawl nih vawleicung khuadaram ki ral an doh le John John Wesley ruangah England ah revival a tlung ciammam le Pathian nih thluachuah a pek le vawlei ram vialte teinak Pathian a pe hna. Zei ruangah England ral an dohnak paoh ah khan England ral an teinak paoh missionary hnu in a dawi thluahmah. Rome nih Jesuh Khrih a rat hlan ah vawleicung kha ram ram a kir khawhnak ding caah lam a sial i rangleng in khualtlawn khawh viar ding caah a tuah. Cucaah Jesuh a ṭum ve. Cucaah ka dawtmi kul ka dang hna Lai ralkap pawl Jesuh ṭih bu in rak do u. Na biakmi Pathian kha na bia an ceihtu ding si kha. Ralram hi Bawipa biaceihnak a duh lomi paoh a hrawh hna kha. Cucaah ka dawtmi kul ka nau hna kan Lairam cu Pathian pennak tlun seh tiah ral kan doh cuahmah lio ah a herh lomi nun nan lak nak hnga lo. CDM ah luh lo zong ah ngaithiam u. A har ruang salai kan cawm kho ve hna lo. Sualnak anmah CDM a lut lomi thong in khika ram i thil a cangmi nanmah an i chim te hna lai. Sual a si lo, a lut lomi zong pa ko hna seh. Ralkap chung zong ah khan kan Laimi um ve ko hna seh. Palek chung zong kan Laimi um ve ko nu chung hna seh. Cozah rianṭuan chungah khan um ve ko hna seh. Cucu nanmah sin ah thong a rat khawhnak ding caah Pathian nih a hman hna lai. Cucaah ka dawtmi kul ka nau hna, hi hika atu i an van tarmi alan hi som khong kum thong ni hlei kua January ka nikhat zinglei pahnih ah Pathian nih Lairam caah Lairam hruaitu dingah Jesuh Khrih cu kan Lairam uktu a si lai i Thiang Thlarau le a rianṭuannak a kan hruai lai i vawlei ah Laimi timi hi minlang ve ding in Pathian thluachuah pek ai ti. Cucaah maw Pathian Chinmi pui kan uk ko cang kan ti. Bawipa na lung ai rual. Atu zong hmanh kan lung ai rual chin lengmang cang. Cucaah ka dawtmi kul ka nau hna, atu ralkap na ṭuanmi kha Jesuh Khrih ca kan hnulei ah ka chim kha. Biaceihtu a ngan panga 23 chung bia. Pathian caah atu bantuk uktu ṭhalo nih an kan uk an kan hrem i tei caan a si cang e tiah Deborah profet nu te nih a au lio ah ai thaw duh lomi miphun pali hna cungah fak pin chiat siseh a ti kha. Kha biaceihtu chan lio ah khan an saṭil an thahpiak hna, an facang an hrawhpiak hna. Fak piin an hrem hna, an ṭhanchonak ding vialte an tuah. Atu Kawl ralkap zong sifak bikmi miphun ah kan si. Cunglei bawi kan ṭuan kho lo. An tuahmi hi rul sapai he ai cawhmi Bible ning te si caah khan atu hi luat caan Pathian a kan pek. Atu i Lai ralkap na ṭuan hi Bawipa ralkap na si i fiang u. Pathian ṭih bu te do. Bawipa ṭih lo na doh ahcun Bawipa nih an tuk sual ahcun vawlei hin na caah thlum alnak pakhat van na tep ti lai lo. Vawlei a ra lai dimi Lairam thluachuah a sunglawi tukmi vawlei nih tlawn an duh bikmi ram a si te lai caah khan khal lio ah khan Elisa chan ah thaizing khua hauka ah facang pi khat fang khat an zuar lai an ti lio ah van innka hmanh e ong selaw a tling lai lo a ti le na hmuh lai na ei lai lo a ti kha. Bawipa Lairam thluachuah a lian ngan taktak mi a rat cuahmah lio ah Pathian ṭihzah lo phun in maw rak ṭhut rak dir lai u ci. Na zudin kha nangmah an thahtu si kha. Na ka zum lo ahcun Deuteron phungthluk bia a ngan pal kut kha rak rel nangmah thahtu si te lai kha mah zu kha. Cucaah ka dawtmi kul ka nau hna, atu lio kan Lairam ramthar Pathian nih kum saupi kan nu le kan pale nih Lairam Lairam hla an rak phuah i mahte uknak siseh tiah kan saduhthah kan hrum ainak thla an camnak kha Pathian nih a kan theih i pek a kan timh cang. Exodus a ngan pahnih a donghnak lei kha na rel ahcun sawmtum Israel mi hna an hrum ainak kha a theih i Pathian nih anmah khamh awkah a rat hnawh hna ti. Cu ve bantukin nihin i Lai miphun tampi mahte khuakhan lairelnak mahte uknak kan pale pawl nih ke kan pale hrang nawl te chan in an rak kher lengmang mi hrum ainak kha Pathian nih a kan tein vawlei ah cawisang miphun si ve ding ah thluachuah pek ai tim lio ah maw hru hru hrang hrang mi hrut bantukin hnu mai hoi lo Jesuh Khrih ralkap ka si ti i thei lo in maw rak um lai si. Pathian biaceihnak cu Judah chungah khan na rel a si ahcun van arfi hmanh khi Pathian a lam a tuah piak hitin na tlung lai hitin na kal lai tiah lam a sial piakmi ning in a sia a kal lomi cu ni donghnak ni caah mei khangh ve ding in muihnak thong ah a hren hna a thlak hna ti si kha. Nihin miphun luatnak tuah cuahmah lio miphun a ṭahtertu na si ahcun Pathian an hrem lai le an hrem ve lai le hell tlak ding ah a muihnak bik thong an hrem ve hna lai kha rak ka ralrin cicek u. Jesuh Khrih ka Pathian min in hika hmun in Lai ralkap pawl ka ṭah hramnak Pathian na theih. Rak ka ralrin cicek u. Arfi man bia ceihtu Pathian a si. Amah lam in zei sualnak a tuah lo arfi cu khika na kal lai a ti le a kal duh lo amah duh paoh lam a kal caah thong a thlakmi hna an um. Minung le bang cu khin ah kan zici deuh. Lam a pial sawsawmi arfi man da bia ceihtu Pathian a si. Nangmah miphun ca rian ka ṭuan ti miphun a ṭahtu le thi a chuahtu na si ahcun Bawipa khuacang na cung a tlung lai. Rak ralrin cikcek u tiin ka bia ka donghter. Bawipa nih thluachuah kan pek cio ko seh.